Estoy listo para el cambio. Hace 2 años y medio vine a BIS Perfección Oral buscando mi diseño de sonrisa, pero el doctor Barragán me diagnosticó con bruxismo. Iniciamos tratamiento y ya por fin después de 2 años logramos controlarlo. Ahora ya puedo disfrutar de mi diseño de sonrisa y además es muy natural.